и после ću mu da, pa nek vidiš neki, ja sam njemu to ukratko sam ja. ChatGPT, i to sam isto rekao, kaže ono vidi, kaže on, mene pitao šta ja mislim, znači, ja tu ne vidim nijedan smislen, nijedan opravdan razlog da se šalje mail, preko ako imaš bilo koji roditelj ima problem sa minutažom, sa bilo čime, lijepo razgovara sa trenerom, ako trener bude bezobrazan, ne odresi, ne žele razgovarati ništa, onda ti možeš poslati na to. Šta su oni svi? Ne? Da? Koji jebek je naj... A vidi.